Ngiyabulisa nabantwana abaningi egameni lenkosi engiyeni bahlalekhaya. Ngiyabulela khona kule nhlangano. Uthixo andithathi kancinana nanoko. Into enkulu kakhulu futhi sisipho esisiphiwe esikhulu bathandekayo. Ngoba abaninzi abayibonanga besibonayo. Futhi ke abawabonanga amanjalo bathandekayo. Ndiyabulela ke banqwele ndithunyiwe ukuba size nezwi lomnikelo bathandekayo. Umnikelo ke siyawazi sasinikela kudala bathandekayo. Sisahamba loo mama siye ecaweni bathandekayo egameni lenkosi eNgesu banqwele. Ngoku mna ndimele nje ukuzokhuthaza uba xa unikela wenza yona kanye egameni lenkosi eNgesu bathandekayo. Ibhaliwe ithi scripted iphume ezwini likaThixo. It's not that ndizokuthuma ubanikela but ndizokukhuthaza uba le uyenzayo wenza yona kanye. But ke ngoku kufuneka uyenze ngokuqhutywa inhliziyo because izwi lisifundisa njalo bathandekayo. Uthixo ufuna kanye le isenhliziyweni yakho bathandekayo, which means awenzi ngokwenza kwabanye abantu, awenzi ngokwenza kwakusecala kwakho, but wenza at the best of your ability bathandekayo. Uthi sowugqiba kwenza uvuka ndixolile ngenzile because andenzeli aba bantu, ndenzela mna noThixo wam. Amen bathandekayo. Asifundele ezwini 1 Chronicles 29 isikronike zokuqala 29. Hallelujah, hallelujah, glory, because it reached from the start. Uhamba nayo egameni lenkosi eNgesu. Uba ufuna ukufunda ngokunikela bathandekayo. Sizawuqala thina phaa kuverse 10 apha athi umbulelo kaDavide nokufa kwakhe. uDavide wambonga uYehova phambi kwebandla lonke. Wathi uDavide, mawubongwe wena Yehova Thixo kaIsrayeli, ubawo wethu kusukela kwaphakade use ephakadeni. Bobakho Yehova ukhulu namandla lozuko noloyiso nendidi. Ewe konke okusezulwini nokusehlabathini kokwakho. Bobakho Yehova ukumkani, uphakamile wayinhloko yento zonke. Ubutyebi nozuko luvela kuwe. Ulawula zonke izinto asesandleni sakho amandla nokubhoka kusesandleni sakho. Ukukhulisa nokomeleza zonke izinto. Ke ngoko Thixo wethu
Siyambulela kuwe, sidumise igama lakho elibekileyo. Ngokuba ndingubani na mna, bangobani na aba bantu bam, ukuba side sibe namandla okunikela ngokuqhutywa yinhliziyo njengoku. Ngokuba zivela kuwe zonke izinto, sikunika okuvela esandleni sakho. Ngokuba singabaphambukeli phambi kwakho, silundwendwe sinjengobawo bethu bonke, injengesithunzi mihla yethu ehlabathini apha, kungekho themba lakuhlala. Sisinoxolo, thandaza. Awethu olilungisa, awethu osezulwini. Senkosi yethu, Kristu Jesu sonke. Umhle Thixo wethu, jilanga. Siyabonga ngezinto zonke. Sithandile Thixo wami, ngothando lwakho siyabulela Nkosi yami. Siphakamisa izandla sithi mkhulu, siphakamisa izandla sithi mvele. Akakho njengawe Thixo wethu. Siyabulela ngezinto zonke osenzele zona. Siyabulela nangalomhlangano Thixo wethu. Nangenkosi umntwana wakho sekeyini inkosi. Thina sihleli phansi sithetha ngayo Nkosi yami, esasishukumisa isazela ngenxa yale nkonzo ukuthi siyenze Thixo wethu. Sibonakalise Nkosi yami ubukhulu bakho nothando lwakho Thixo wethu. Usenzele into abasonke Nkosi, ungashiyi namnye kaloku, ngoba ndiyazi Nkosi yami wena umkhethwa kusobantu, ubonelela bonke abantu. UnguThixo wethu imihla yonke, sitahuzisa kwimihla namalanga egameni nasegazini likaYesu. Thatha ulawulo lwakho Thixo wethu. Amen. Amen. Verse 14, sithatha nje phayipheleni. Ngokuba zivela kuwe zonke izinto, sikunika okuvela esandleni sakho. Egameni lenkosi yethu. Nami ngiyafundiswa, angi-exceli kule ndawo egameni lenkosi yethu bathandekayo. Wenza umbulelo lo tata emveni kobecelile bathandekayo ebandleni, because umsebenzi lo awunikwanga yena ezibayele becinga uba uzawunikwa yena. Amen bathandekayo. Uba sihamba nayo yonke le ncwadi esikolonike ebantwini, kodwa uThixo uye wanyuka unyana wakhe for lo msebenzi mkhulu kangaka. Uthi ke ngoku uDavide ungenelela kuba enguyise kaSolomoni bathandekayo. Uthi umsebenzi lo mkhulu kakhulu lo akakabikho bathandekayo egameni lenkosi yethu Yesu. Ngoba uyacela ke kumabandla okuba makuziwe neminikelo kuba lokhu wakwindlu kaYehova bathandekayo. Unoyifunda qala phaya ekuqaleni bathandekayo, abenzanga ngohlobo senza ngalo thina. Benze na the best egameni lenkosi yethu Yesu. Ngoku le ndawo niyifundayo, uDavide wenza umbulelo egameni lenkosi. Uthi bendingubani egameni lenkosi yethu Yesu. Bona abantu bebengobani ngoba bangade banikele ngoqhutywa kwenhliziyo bathandekayo. Unikelo lo bathandekayo silahlekiswe kakhulu nguwo singekangeni nasezinkonzweni. Ungayipa kodwa imali yakho egameni lenkosi. Ubani othengela ukufundisa imoto kwezigama ngelo xesha niyasokola egameni lenkosi bathandekayo. Ngoba kaloku ulwazi oluncinci luyingozi egameni lenkosi yethu Yesu.
bathandekayo nomama bethu notata bethu basweleka sishiyeke sababadala ngemali egameni lenkosi yethu zonke iincwadi zisisangapha egameni lenkosi ithemba lethu selibuyethu qha egameni lenkosi bathandekayo uba hayi uyoza usiphumelelisa bathandekayo ngoke xa ukholwa lizwi lakhe egameni lenkosi ilizwi lakhe banikela ngako konke ababenakho okuba amahlwempu aseyerusalem ayecaciswa ngupawulos ukuthi amantwini igqibayo it's not where they bring, it's because bona baqale ngabo banikela ngabo bathandekayo eyona nto usomandla ayifunayo ufuna thina neentliziyo zethu bathandekayo uthixo akafuna imali yethu egameni lenkosi bathandekayo because izwi xa limdescribe lithi lelakhe lonke liliweyo nenzaliseko yabo akadingi nithi bathandekayo eyona nto ubiza thina ukuze akwazi usinceda bathandekayo singabi ke sihlengo ezikekeneyo siya kuye bathandekayo egameni lenkosi intlupheko yakulanto kudala ezifemelini zethu ngoku sikwi-option yoba sikhululeke kuye egameni lenkosi izani nankonina kwelinasike but ke ngokuthi ungazi ngokuqhutywa ungazi ngokunyanzelwa egameni lenkosi uthi ufuna umntu wakhe azethwayitile ezotyala abathandekayo uthi mna ndikholiswa ngumphi othwayitileyo kwayithatha abathandekayo uzonikela egameni lenkosi Heavenly Father, abanye Nkosi banikela nemizimba yabo lisatsho izwi lakho Nkosi lithi basike imizimba yethu Thixo wethu oyingcwele ndilekhululekileyo uNkulunkulu wethu onamandla bakhona Nkosi Thixo wethu oyingcwele ababekwayela Jehova onamandla ukuthi banikele Heavenly Father Thixo wethu onamandla kodwa bakwazanga uNkulunkulu wethu Thixo wethu oyingcwele kodwa kukhona babo Thixo wethu oyingcwele uNkulunkulu wethu onamandla sikwazi Jehova ukuthi wena lithi izwi lakho Nkosi ukuthi wena wazi amandla omntu uNkulunkulu wethu oyingcwele bancede somandla Thixo wethu oyingcwele in different areas of their lives of God Thixo wethu oyingcwele wandise Nkosi apho bathathe khona Thixo wethu onamandla uncede uNkulunkulu wethu oyingcwele labasafundayo lenkonzo uNkulunkulu wethu Thixo wethu oyingcwele ukuze simakathe each and every day Nkosi ingene kuwo ke somandla ukuze ubancede uNkulunkulu wethu oyingcwele sisamba ngezwi lakho Thixo wethu ukuthi ufuna thina kuqala Nkosi ukuze usincede Thixo wethu onamandla you are doing exchange Nkosi ngomnikelo uNkulunkulu wethu onamandla khulisa le nkonzo ke Nkosi Thixo wethu onamandla omnye nomnye lapha Nkosi egameni likaYesu amen. Amen.
ubomi bakho ufumaneka ekunikeni. Izinto zonke zifumaneka ekunikeni. Siyabulela kakhulu uSomandla ezocebisana nathi. Ngoba sithanda abathandekayo, kuhle bathandekayo. Ake senze nje.
Hallelujah. Ela kuchika mabababasha. Sura spiriti osama. Ela kusema Mungu. Hallelujah. Eti hapo Mungu magongo zako. Ela taoga na Mungu kushala pasi. Hallelujah. Papa niseke wa apostole kamela kwa Yesu Kristo. Ela sale pasi. Iko maiti. Bazo sisa. Hallelujah. Namhlanje kude 2 silapha ke la izolo
Ngoba ke ngomso sabe sigqibezela ke leziselelo umnceda ngithile ambulela kakhulu nokubeka sinceda kangakanani bona baqala nondiva nthethe adlalokona nje umama haleluya amelikele koSeNdisi Kristu bamludidi umntana kaThixo amen amkele uYesu sidalwe sisha amqoka kakhulu ndithanda kangakanani ngicela ukuthanda alanga namalanga ngicela ukuthanda ngenxa yokuthandwa nguye izinto zonke zonele nezingekhoyo ndiye ndibone zonele yalungisa ke kakhulu Yesu wenza inceba day by day siyabonga ke ukhonza inkosi uhluba umntana kaThixo uhlukucingwa yinkosi umantu ukholwa usindiswa umantu basisidalwe esitsha indlela ezindala zadlula Yesu wasenza indlela zabatsha mhlanje ndilandela uYesu hamba noYesu aneliswa abangaphakathi enhliziyweni wakhupha inhliziyo elihle wafaka inhliziyo kamoya khupha inhliziyo ungakholwa wafaka inhliziyo yokukholwa namhlanje ndiyakholwa haleluya atotula egameni likaYesu lokuphela ndiyakholwa egameni likaYesu moya wami manje ndiyalibuka ndivulela ukuba lithe lazafika ngelinye eleNkosi yethu uYesu Kristu uthando lukaThixo luhle Thixo wasenzela lento yoba sibabane Thixo ngokwakhe asazane neziduko sazana leyo yoba ufuthi izinto zonele ngenxa yobuntwana ukathi sikhonza uThixo ngobuntwana umantu ubuntwana haleluya haleluya kulungile sekekhona ke umama uqomoyo osincedayo namhlanje thi-ke indaba yalapha ekhaya kholwa themba sibona amandla kaThixo sajonga-ke incwadi yamaHebhere ngesine ngesithandathu nge-11 okay kasofunda ke ntombi lamazwi ke athi uba lowo ukholwayo uzayo kuye funda mntana ke kungekho ukholo asinakubakho ukumkholisa kakuhle kuba lowo uzayo uThixo umelwe ukukholwa ukuba ukho nokuba ungumvuzi wabo bamfunayo haleluya silapha ke ekhaya kwezinsuku sihamba ke ngamazwi sacela ke izihlobo bekhona ke nomnye umfundisi izolo namhlanje umaqhubu sakwehla emamani abana wena ke mama ixesha lakho sindala kaNkulunkulu uzonga kule ndawo uhambe kuye ngathi ngelizwi kaThixo enkosi Lion of Judah,
Asithi haleluya emvuselelweni. Haleluya. uThixo wethu mkhulu wazalwane. Sikhonza uThixo namandla. Ungonyama yakwaJuda. Haleluya. Ngifuna uthatha ithuba ndibulise ku-Apostle Mamludidi. Ndibulise to the leadership of the church. Abefundisi bonke abakhona apha. Mandibulise kwibandla lonke. Ndibulisa ngegama lenkosi Yesu Kristu. Amen. Hallelujah. Mrs. Komoyi ndihamba nomyeni wami. Umfundisi uKomoyi eMandalay Baptist Church. Sisuka kwaLanga under the leadership of umtata umfundisi Zondi. Kodwa sayonceda eMandalay Baptist Church. We are there. Amen. Ndifuna ucela ingcithe kule ndawo mama ndicele uxolo. Asilidelanga bandla. Sihambile into. To a level okokuba sifike sapaka sema sangena kule nkonzo kuthiwa yi-healing. Apha phezulu sicinga sesifikile. After singene into lento i-GPS sifake e-Newrest. And ke ngokucaba nendlela yaphayana inezigingqi. Kodwa ke sade safumana uncedo kuba iye yathi arrived. Xa sisithi arrived ayikho asiboni kwanto engathi we have arrived. Kodwa xa sibuza basikwazi ukusikhupha kakuhle. Sazoma ke ngoku sigqithile ke kodwa apha because sise kuya inkonzo apha ephezulu. Sancedwa phayana ukuthi sizofika apha. Siyaxolisa mama, taking also into consideration into ye-traffic. Abantu abahambayo kakhulu kulaa ndlela ingu-N7 to Goodwood ine-roadworks ezinkulu. So silibele kwaphaya emva kuba ndibuye emsebenzini. Asiyithandi into yokuba late mama. Siyaxolisa kakhulu. Singabantu be-praise ne-worship. Siyayingena yonke loo nto ikhaya. Ndiyaxolisa kakhulu ke ngalo mazwi. Ndiyathemba nisixolele. Hallelujah. So that we move from the same place. Amen. Mama Apostle unyanisile ukuba sazana kule vangeli. Sathandana savana. I considered her as umama every time xa sibonana endaweni siyawolana. Siwelane, kusibambane. Tudothusile ke xa ude wayofika nyhani kwinto ebesinayo last year eMandalay. Ungumhlobo wam phaa kwaLanga. Babe baza kuya ke eMandalay nge-9 ka-August. Wayofika mama uLudidi. Ndiyabulela kakhulu mama. Thank you so much mama wam ngento yonke that uThixo ayenzayo ngawe even nakweli bandla. uThixo makakusikelele. uThixo makaphakamise amehlo kuwe. uThixo makakubone. uThixo makahambe phambi kwakho. uThixo makakukhokhele. Hallelujah. Ndilapha namhlanje ngenxa yakhe. Azange ndizongena apha. Ndiyaqala ukuzongena apha. And bendingenawukwazi ukufika apha ngaphandle kwakho mama. Namhlanje sizizihlobo zelibandla ngenxa yakho. Mandulele kwakhona mama ngokundithemba. It's rare. It's not into eqhelekayo ukuthemba umuntu ongamaziyo. Ombona nje umthembe for ipulpit yakho. Kodwa namhlanje uthembe mna. Ndingumntana kuwe.
and undibona nje kwezi ndibano siba kuzo, kodwa wandithanda wandithemba. Ngaloo mazwi mama ndiyabulela kakhulu, ndiyathandaza uThixo ukuba ndingamphoxi uThixo, ndingakuphoxi. Hallelujah. Andifuni ukuthatha ixesha elide. Ndicela singene emxholweni. Mama uLudidi has given me a theme verse, Hebrews chapter 11, verse 6, and that reads as follows. Ifundeka ngohlobo. Eluyifunde ngesiXhosa, umuntu ophethe yesiXhosa please. Verse 6. Yebo ngiyakukholo. Akunampakho ukukholisa kakuhle. Uba nowuzalo uThixo umelwe ukukholwa ukuba ukho nokuba ungumvuzi wabo bamfunayo. Amen. Hallelujah. A very powerful verse. And it is impossible to please God without faith. Anyone who wants to come to Him must believe that God exists and that He rewards those who sincerely seek Him. Sikuloo thing yokukholwa. Ayibeke ke ngokumama uLudidi athi kholwa, themba, uwabone amandla kaThixo. And I wanted to ukuba sihambe nayo le theme verse kamama uLudidi ngeverse esiza kuyifunda phaa kwincwadi kaYohane, Yohane chapter 11 verse 40. Yohane chapter 11 verse 40. Ndicela undifundele mfundo walapha ekhaya ngesiXhosa. John chapter 11 verse 40. Verse 40. Athi uYesu kuye, anditshongo kuwe ukuthi ukuba uthe wakholwa ulubona usuku lukaThixo. Amen. Ukuba uthe wakholwa wawulibona usuku lukaThixo. That would you please, can you pray for the reading of the word? Yes, Lord Jesus. Wekuphela ke uThixo wenyaniso. Asimbonanga ke uThixo ngaphandle kwakho. Nkosi yami. Wena mdabezulu nomhlaba udludula zonke izinto ezinephambi kwethu. Namhlanje ke Thixo sithembe wena uzawuthetha ke Thixo nempilo zethu. Wena uzawuthetha ngobomi bethu. Wena Thixo namandla amakhulu uzawuthetha neenhliziyo zethu uthethe ngengqondo zethu. Vula ke Thixo indlebe zethu simamele sikuve ukuthetha kwakho njengoThixo. Siyabulela ke Thixo xa umntanakho ke mdabezulu nomhlaba ezawucacisa Thixo namandla amakhulu ilizwi lakho. Thixo namandla amakhulu wonke umuntu okhona kule ndawo alive lingamphosi ke Thixo namandla amakhulu kuba wena ufuna ukutshintsha impilo zethu. Tshintsha ke Thixo impilo zethu kuba ayikho into etshintsha impilo zethu ngaphandle kwezwi lakho. Siyabulela ke Thixo, siyabulela ke Thixo umntanakho ke xa ezawucacisa, xa ezawuthetha ezinyaweni zakho ke Thixo namandla amakhulu. Ingake Thixo ungamqinisa ke Moya Oyingcwele, ingake Moya Oyingcwele ungamongeza egameni leNkosi Yesu Kristu. Thetha ke nempilo zethu ke Moya Oyingcwele, banguThixo ke egameni leNkosi Yesu Kristu. Amen. Amen. Baba wethu osezulwini
kube phakathi. Lento ithi noba kukho ntoni ithi sawuhlala sithemba yena. Thina asiguqi, asijiki. Sometimes izinto zingafuni kodwa asijiki, asiguqi, sijonge phambili. Yiloko sinapha namhlanje sizowufinisha lo kholo njengothemba elithi xa ekhona uJehova nokuba kungakho ntoni na sithemba yena. Kuthi sibe phakathi ithi ke yam into sofela kuye, ndithi mna ndofela kuye. Izinto sezivuka, izinto sezingavuki. I want us to read this verse namhlanje ekuncwadi kaJohn 11 verse 40. Sifunde in conjunction, sifunde kunye ne-Hebrews. Hallelujah. Athi uJohn, did I not tell you that if you believe, you will see the glory of God? Athi uHebrews, and it is impossible to please God without faith. Didn't I tell you that if you believe, you will see the glory? Kungengankulu ukuba uthi ubelieve uThixo ngaphandle kokholo, ukholelwe kuye. It is impossible. Ayiyonto ilula into yokuba uthi uza kumkhonza uThixo ungabelieve, ungakholwa. Hallelujah. Le verse esifunde kuYohane chapter 11 verse 40 is a quick summary yencwadi okanye yebali likaLazarus. All of us we know, andizungena kakhulu kwibali likaLazarus. Ibali likaLazarus we know ukuba uLazarus, uMartha, uMaria ngabantu that were very close and dear kuYesu. Ngabantu ebebemazi bethandwa nguYesu. Itsho iBhayibhile ithi uYesu loved them. They were so close. They took themselves bazithathe ngokungathi bayifemeli kuYesu. Maria, Martha kunye nobrother wabo uLazarus. Ibali ngokufutshane leli silaziyo lithi wagula uLazarus. Baze bathi bakumxelela uYesu engekho kubo. Bamxelela ukuba umnakwethu ongumhlobo wakho akaphilanga. Akeza uYesu akaresponda uYesu. In summary, xa si-summarize, wade wabhubha uLazarus. Hallelujah. That you know. Wade wabhubha uLazarus. Akabhubhanga nje uLazarus, yazi insuku ezine ebhubhile. Yaba kukhona uYesu athi tsakatha kubo ukuza. In other words, ngokungathi uzowuva umphanga. Hallelujah. Nabo beconversa naye besitsho ukuba ukhona ngengabhubhanga. Kodwa ngoku ufika selebhubhile and ubhubha and nokufika kwakho ufika after 4 days. Seleluka. Did I paraphrase us? Go and read this chapter. And afike uYesu kubo sele ebhubhile. Nakhona athi uYesu ndiseni engcwabeni. Nalapho bathi kuye njani uzawuthini uzaba sathini sekufoye 4 days ebhubhile. Ngoba xa usiya uyoba sathini
ndiza kukhangela eso simo xa kuthiwa kuwe kuyoba haleluya mhlawumbi uhleli simo namhlanje esithi sisimo esiyoba sathwana sekunjalo yinto that cannot change ayikwazi utshintsha lawuba sathwani haleluya ngoba uyesu uhleli nale family imbuze lemibuzo kuzaba sathwani usayela ntoni kuzaba sathwani kwesi simo ukuso hallelujah and it is impossible to please God without faith. Anyone who wants to come to him must believe. Must believe that he is God. Must believe that he exists. Lazaro, uMartha noMaria babuza lo mibuzo. It is kule ndawo ke apho uYesu athi, don't you believe? Didn't I tell you that if you believe, you will see the glory? Bayakonfesa, kuyathethwa. In other words, ndicinga uba inoba bayamxambulisa. Even if bamxambulisa ngembeko because nguThixo kubo okanye yinkosi kubo, baye bamhloniphile kodwa bambuza imibuzo. Of which ndicinga uba fana even today sinemibuzo that we are asking. Kude kube nini? Ndilapha kule ndawo. Kude kube nini kunje? Kude kube nini ndifilisha ngohlobo? That is when Jesus replies, ethi kubo, vulani ingcwaba, susani eli litye. Bazophinda bathi Nkosi selenyuka. Moyo wa maji. Athi bakulisusa, athi uYesu susani ilitye. Laqengwa ilitye. Esimeni esingathi asinaziphilisa. Laqengwa ilitye. Esimeni sakho. Hallelujah. Esimeni esibolileyo. Esinukayo. Esivalelwe for 4 days. Namhlanje silapha. And the question therefore that abayibuzayo ithi, didn't I tell you that if you believe you will see the glory of God? Ubuza lo mbuzo after they have asked all these questions. After bemxambulisile bembuza into ayaziyo. Ngoba ngahle umuntu kuthiwa uvalelwe for 4 days efile uboli. Akukho nto inophinde iphupha. Kodwa athi liqengeni ilitye. Ngoba apha phambi kwenu kumi inkosi yam. The Lord of miracles. Uthixo tshintsha isimo. And immediately when belisusile ilitye, Jesus thought, akathi lokuthi vuka, wathi come out. Namhlanje ndiza kweso simo esifileyo. Did he come out? Isimo esifileyo.
ndivuke endendithini kodwa amazwi athi come out amenze akwazi ukuphuma ukuphakama ukuhamba. Yiyo le nto namhlanje ndize nale vesi ethi didn't I tell you, andikhange ndikuxelele na ukuba uyakholelwa uyakumbona usuku lukaThixo. Haleluya, haleluya. Indlela iBhayibhile ithi ukholo ke ukukholelwa ngezinto ezingabonwayo ongathi zikhona zingekho. I mean, yinto engekhoyo ukuthi after 4 days ebhibhile kuthiwe come out. Kodwa ukholo yinto yokukholelwa kwizinto ezibonakala ziwethi izinto ezingenakwenzeka. Kodwa namhlanje ndizovusa isimo. Ndithetha ngesimo ebesesimanyiwe ukuba sibolile. Namhlanje Jesus is here to ukuphakamisa, ukukhupha. Come out. So isimo esinjalo akekho umuntu onamandla okwenza loo nto. It is Jesus. It is Jesus. It is Jesus that has got the power ukukukhupha. Namhlanje ufuna uphakamile, uphumile esimeni okuso. Ukholo ukukholosa ngezinto ezingabonwayo ube ngathi zikhona kodwa zikho. Haleluya, haleluya, haleluya. Ukholo ayizo feelings. Ukholo yi-force enamandla ethi ubelieve ukuba I can come out. Hallelujah. Yi-force enamandla born
into ekuthiwa yi-miracle from above. Ukuvusa komuntu ofileyo for 4 days yi-miracle from above. Kodwa i-miracle iza phambi kokuba iphukisa emva kokuba ukhukhulile. Kholwa. Christ's gospel of miracles came to say miracles come after Upoli. Kholwa. Hallelujah. We see more esingathi asinakwenzeka. And God is a miraculous God. He works in miraculous powers. Hallelujah. Jonga ukholo ayiyonto yokokuba inento lokwenza nokuba udinaye i-reality. I-reality is that uLazaro ufile. Facts clear. One word. Facts clear for 4 days. That is reality. That is reality. Hallelujah. We do not deny that fact. Yokokuba uLazaro ufile. Wangcwatywa. Wahlala engcwatweni for 4 days. Ubolile. That's real. It's reality. Kodwa, believe in God is greater than that. Hallelujah. Believe in God. Believe in God. Believe in God. Believe in God. It is more and above than that. Believe in God is greater than reality. Believe in God is greater than reality. Believe in God says, now faith is the substance of the things hoped for and the evidence of the things not seen. That is faith. Reality is that feeling. God of faith is a substance of the things hoped for. What is it that you are hoping for? Yintoni le ofuna ukuyithemba kuThixo? Yintoni le uthemba uThixo ngayo? Ihope uthemba. Yintoni le uthemba uThixo ngayo? Because faith is the substance of the things. Ithini ngesixhosa man? Kani ngicetseni kodwa ayazalwa. Ngesixhosa. Kani ngicetseni Hebrews chapter 11. Apho besifunda khona verse 1 ke ngoku. Chapter 11 verse 1 ke ngoku. Andikwazi ufunda isixhosa. Ukweyiseka kubukho bezinto ezingabonwayo. Ukholo ke kukukholosa ngezinto ezikukholosa ngezinto ezithenjiweyo. Uthemba bani? Ndithemba wena wedwa. Is the substance of the things that are hoped for. And the evidence
Sithetha ngento that you do not feel. Asithethi ngokuba I feel like. You may not feel it. And you may not see it. You may not feel it. You may not see it. Kodwa, the only thing esihambelele kuyo ukuba uThixo uthe ndizakuyenza. Ukukholosa ngezinto ezingabonwayo, ngezinto ezithenjiweyo, nokwayiseka kwizinto ezingabonwayo. That is faith. Hallelujah. Hallelujah. Up to verse 19 of the same chapter. Go and read that chapter that the apostle aninike yona. That chapter is full of izinto ezichaza ukuba kuthini ukukholwa. And verse 19 of chapter 6 of chapter 6 this time. Or do we have this hope as an anchor for the soul, firm and secure? Chapter 6, verse 19. Yes. We have hope as the anchor of the soul, firm and secure. Ukholo lwethu luqinile, lufirm, alunakuguqa. Ngoba sikholelwa kwizinto ezithenjiweyo, ezizoyiseka kwizinto ezingabonwayo. Hallelujah. Namhlanje I want us to come to a diagnosis of the things that are dead in your life. Amen. What is it that you believe God for? Yintoni le othemba uThixo kuyo namhlanje? Because uThixo specializes ngezinto that are impossible. Kutsho yona ithi iBhayibhile, and he is God of all impossibilities. UnguThixo okwaziyo ukukususa kwisimo esingathi asikwazi ukusuka. Hallelujah. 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 Ukukholosa kwezi zinto ezingabonwayo. Hallelujah. Jonga, zininzi izinto that Jesus azivezileyo ezwini lakhe, izinto ezibonakala ngathi zi-impossible. Hallelujah. uShadrach, uMeshach, uAbednego bahamba emlilweni ovuthisiweyo ngokuphinda-phindiweyo kasixhenxe. Umlilo owawuthatha abantu ebebebaphosa emlilweni. Kodwa the God of impossibilities wabenza bahamba emlilweni, abantu bathi ngqo. Njengoba bahamba emlilweni, abantu bathi ngqo. Hallelujah. King Nebuchadnezzar yena qala waphaqisa ukuba kutheni beza kuhamba emlilweni ophindaphindiweyo. It is because, didn't I tell you, utsho uYehova wemikhosi ukuba uyabelieve, if uyakholwa namhlanje uyakubona uqaqawula. Uyakholwa namhlanje zizinto ezingabonwayo, izinto ekungekho nto kuzo, and you think that uThixo akanazenza. Try Jesus today. Hallelujah. uDaniel bamphosa emhadini wengonyama, zilambile futhi zenziwa ingonyama ukuba zingatyi for some time, ukwenzela zilambe
zizokumbawela zimqwenge, kodwa zalala naye apha ingonyama. Kwasakusasa esithi waboneni amandla. If you believe, you will see the glory of God. Namhlanje isimo sakho ungawabona amandla kaThixo. Just believe in this power of God. Hallelujah. Namhlanje believe in this power of God. Hallelujah. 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 uYosefu uthengiswa ngabantwana bakokwabo, bamfaka kuqala emngxunyeni asurvive, bamfake bamthengise kubantu bakwaFaro. Little did they know ukuba, didn't I tell you that if you believe, you will see the glory of God. Hallelujah. Yosefu, in the years to come, who stands to help abantu ababo ebebemthengisiwe. I want to show you that this God that we serve is an all-powerful God, a mighty warrior, a great one in battle. Hallelujah. Namhlanje, I want to say to you, didn't I tell you? Kani nginixele lena ukuba uyakholwa uzakubona ubukatauli bukaThixo. Hallelujah. Hallelujah. Hold on to this power of God. If you believe, hold on to this power of God. Hold on to this faith. Letting upon wine, hold on to it. Hallelujah. And wale ukuba ithemba lisuke kuwe. Yala ngethemba bayithemba lisuke kuwe. Ngoba amandla kaThixo are going to be relieved, to be revealed in your life. Azavezwa amandla kaThixo. This verse that we have read, didn't I tell you? Ukuba you believe, you will see the glory of God. Hallelujah. I'm here, and God is here to raise ezo simo sibolileyo sifana nesimo sikaLazarus. Namhlanje Jesus is here to raise ezo simo zingathi kuphume ngenawusiphume. Andikhathali nokuba yintoni eyake yathethwa kuwe. Namhlanje I am saying come out. NjengoYesu eyalela uLazarus esithi come out. Namhlanje ndithi come out. Jonga, the reality is that things were said on top of your head. Wathiwa kuyovela ube yinto. Izinto zithethiwe zakuplana, kodwa namhlanje the word of God is saying come out. Khola, themba, uzawabona amandla kaThixo. Namhlanje I'm here to announce ezo simo. Namhlanje I'm here to announce ezo simo. Sasiphi eso simo that esibonakala ngathi sibolile in your life namhlanje. Jesus is saying come out. Come out. Come out. Come out. And katali noma kukugula. Come out. And katali noma okugula bayalele. Kataluziphila. Come out. And
church, come out. Jesus is here. Come out. Come out. Come out. What do you believe? Did I tell you? Did I tell you? That is you believe. I want you to namhlanje ukuba uthembe uThixo ngesimo esibonakala ngathi sibonile. Themba uThixo mama ngabantwana bakho who are in drugs. Themba uThixo ngabantwana bakho namhlanje ababizwa ngokuthiwa amaphara. I'm telling you, eso simo side sithiwe kuthiwe iphara is got to come out. Hoya, themba, uzawabona ngathi. Hallelujah. Angikhathali lokho kwakuthe ekhayeni lakho alinawuze lifunde. Ndithi ngoba ufundi ngoba uhleli kule ndawo ebonileyo oyacelelwa namhlanje ndizokuthi come out. Mhlawumbe uzibiza ngomlomo ohleli emfokolweni. Come out. Ndingomnye wabantu abakhulele eposini. Ndilindele uzazisa ndithi ndiwase Eastern Cape. From the Eastern Cape ukuthiwa sihlale eposini. Sihleli eposini iminyaka kodwa yaba ndim who buys a house ekhaya. Ngelo xesha kwakungabonakali into esiyakuba yini. Kodwa bewunathi thina sizofana. Ngicela ungakuxolisi. Ndisuka eposini emnethayo. Aba baphaya enkonzweni bayandazi xa ndinqina ndikhuthaza abantu abatsha. Ndisithi ekhaya bakunetha sasihlala xa kukho imvula. Sasilibona ilifu lisiza phaya silungisa iivasikomu ezitsha ngoba kule ndawo ndihleli kuyo kuzawunetha. Angikhathali noba isimo singathi sidaya. Xa kuthiwa isimo sidaya ngesixhosa kuthiwani? Kuthiwani? Isimo xa sidaya sisimo esingenakwenzeka nto ekubonakala ngathi sibonile. Xa inkosi yamakhosi mzi waseluyolofini nasegugubethu ifikile yavuthulula. Xa inkosi yamakhosi ifikile iyavuthuza. Jonga xa inkosi yamakhosi ifikile abantu bathi nqa babuza ubani lo uvela ngobani abaya abangunkosi mhlophe ezandla njoye egazini phethe mhlophe egazini lemfana. Haleluya. Wabo abayakuthi namhlanje
uncedo lwakho luvela kuyo umdali wezulu nomhlaba. Ithi iBhayibhile, he is our maker. Ithi iBhayibhile, in the absence of husband, he is our husband. Uthi abe indoda kubahlololwazi. Hallelujah. Abe ngutata undinatata. Hallelujah. Abe ngutata wenkethama. Namhlanje eso simo sokuba walahlwa ngabazali bakho, come out. Because there is something that God is going to do. Ngawe. Yeso simo. You want to be what you want to be in life. Come out and trust God. Do you want to feel trust gospel of miracles church? Come out. Come on. Jonga ndifuna ukukubonisa umntu othe come out uba uhamba njani. Umntu othe come out uhamba ngesizotha, ngentloko ethe, ngesifuba esithe ga. Athi uhamba eqinisekile ukuba le nto izawenzeka. In fact, let me tell you that iyenzeka. Only to those who believe. If you are seated here and you believe, iyenzeka. The only thing that we need to do, give everything to God. Ungabi nento ekuthiwa ndiyazenzela until you get to a stage apho uthi ndinikela konke kuThixo. Because njengoba nithetha apha nithetha nomntu oyaziyo kakuhle imfundo. Yes. Akuthetha ngokufunde ethethwa ngalo. Kodwa let me tell you something. Ayinanto nakwenza naThixo. Imfundo ayinanto nakwenza naThixo. Ayinanto nakwenza mhlawumbe mandirephrase nithi namandla kaThixo. Imfundo yinto efunwayo nguThixo. Kodwa ayiyo mfundo esenza siphumele ezintweni. It is God. Hallelujah. Ayiyo mali esenza siphumele ezintweni. Bethunana baboneni abantu abanemali. Amen. Baxakile abantu abanemali. Wathi kusithiwa yakha ibroho nge-3 million enze isitupu se-20,000 athathe i-2.88 million. Le nto ke ndithethayo yinto eniyibonayo mos. It is out. Ike yabanceda. Khange bancede mani. Ayibasondezanga kuThixo. Instead babulele. Kodwa inye into esondeza umntu kuThixo kukwazana nenkosi. Inye into endiyaziyo egubulula isimo esibolileyo njengesalathalo nguThixo. Ukwazana naye yikhatshwa kodlula ukuqonda ukwazana noYesu. Kodlula everything ukwazana naye. And you cannot ukholwe uthembe wabona amandla ngaphandle kwakhe. And if you are here today, one,
you have never accepted the Lord as your Lord and Savior, for you to see the power of God, you need Him. Are you here? For you to know, for you to see the power of God, you need Him. You need Jesus. If you are here and you have never accepted the Lord, you are the first person, Apostle, that I want to call as I'm calling you or anyone who's out at. If you are seated there and you have never accepted the Lord, lento engithethe ngayo namhlanje ayicingi yenzeke ebomini bakho. Uzawuyela back emdakeni. You just need Jesus. Jesus is King. Jesus is the only Savior. He says, come to Jesus. Are you seated there? Do you want to accept Jesus? And the second call that I want to do, if you have got, is see more. Today is the day that we shall pray for you and pray with you. Do you have a Sosimo? Come to Jesus. May God bless you. I'm waiting for those as we pray. As a sign of surrender, and as a sign of ukukholwa, as a sign of ukukholwa kuThixo. iBhayibhile ithi nokuba ukholo lwakho lungangehli lokhozo lwemastadi. Yintoni imastadi ngesixhosa? Ukhozo lwengqondo. Le mustard.
uThixo uyawuva umthandazo. Yenza nje lo mthandazo ukuthi uSiyesu namhlanje ngifunikela kuwe inhliziyo yami, ingqondo yami, umzimba wami. Nkosi Yesu, ndisindise kubo konke ukungalungisi. Nkosi Yesu, nguwe wedwa uThixo uwenyaniso, nguwe wedwa uThixo onamandla. Kuwe siyahamba, kuwe sinakho konke, kuwe singabantu bakho. Bawo isimo sami namhlanje ngisinikela kuwe. Nguwe wedwa uThixo onondisusa kuso ngegama likaYesu. Ndiza kuwe namhlanje ndisazi ukuba unguThixo, ndisazi ukuba unamandla. Enkosi Yesu, ngamandla ezulu namhlanje ndizawulala ubuthongo ngenxa yokokuba undikhulule, undisindisile ngegama likaYesu. Amen. You can preach a song. Oh,
Hi, Isaac and Fort.